Baru turun di lokasi mana orang yuk? Lokasi iya be, Kon- Kapal Cikawung. Kapal Cikawung. Kapal Cikawung. Yang berada di daerah Pondok Injuk. Pondok Injuk. Ini baru turun, ini udah strike satu ini. Strike satu. Dia lagi main tuh. Tuh. Mudah-mudahan dapat. Mudah-mudahan dapat. Karena rencananya mau diambil hidup. Kelihatan tuh. Kalau untuk lokasi nggak bisa kami sebut.